کشورها چهره های مختلف دارند. ببینید که مواد مخدر چی تاثیرات بد داره. این ویکانو است در کانادا. ببین من همیشه $5 دارم پیش خود. از همین خاطر مرا $5 میگه، بخاطر که مواد مخدر میفروشه. این یک جای خطرناکترین در دنیا است. ما در کانادا آمدیم، یا آمده در کانادا. اینجا جای است که بدتر از هیروئین. یک جای بزرگترین جای در دنیا جای مواد مخدر است. ما در مورد مواد مخدر در اینجا و ما کسایی که معجب شدن با مواد مخدر گرفتار شدن میخوایم فوکس کنیم جایی که شما تا حال ندیدین. ونکوور کانادا. ببینید جای مقبوله، مردم در هفته و لذت میبرن. ونکوور در کانادا. Es wird als die 5. Stadt der Welt zum Leben eingestuft. Stellt euch das vor. Die Drogensituation in Kanada unterscheidet sich von der in Amerika. Hier versorgt die Regierung die Leute damit. Die Droge, deren Auswirkungen ihr seht, heißt Trank. Eine Mischung aus Fentanyl und Xylazin. یک مواد مخدر که ساخته شده از دو مواد کیمیایی دیگر خطرناک از مواد مخدر است و بعض اوقات کمک که ضرورت داشته باشند تا دیرتر میان اگر او هم بیاید. یک بازی کننده هاکی بوده، یک ورزش با مواد مخدر منجر شده، حتی خود از یام میفروختن. یا فنتانی، همون مواد مخدر که بدتر از هیروئین است، فنتانیو نام داره. میگه چرا فنتانیو هیچ بسیار آسان است که آدم بگیره، ارزان است یا چطور؟ میگه از ارزان هم که بدتر است. میگه میفروشی؟ میگه ما سابق فروخته بودم. میگه فنتانیو 50 برابر قوی تر از هیروئین است. این چیز میساز است تو فنتانیو. چی چیزی فنتانیو نه ارزان ساخته که بسیار با قیمت کم داره؟ میگه تو میفروشی؟ میگه 10 تا 20 بسیار کم شد، 10 تا $20 کانادایی. میگه بسیار قوی است. میگه با من نیست قوی، ما به خاطر درد میزنمش. میگه برای تو تاثیر نداره؟ نه میگه بالای من تاثیر نداره، حتی مرا نشام نمیسازم. میگه پلیسای مرا خوب میشناسه، این خودش فروشنده است. میگه پلیسایی که تو گپ نمیزنه وقتی که مواد مخدر بفروشه، میگه میزنه، وقتی که پیشم باشه میگیره میرن. میگه بخاطر تو چیز نمیگه که تو اینجا رئیس هستی، میگه بخاطر که ما تاتو دارم، بخاطر ما در یک گروپ خطرناک بودم، ما بسیار یک انسان خطرناک میگه بودم.
Koran. میگه من گاهی Seht, ich habe immer $5 تورات هم میخوانم، گاهی $5. قرآن هم Da steht میخوانم. liebe $5. من همیشه $5 پیشم Das hat jemand für دارم. mich gesprüht. Sein Name ist $5, weil er Drogen für $5 از verkauft. زمین خاطر نام از این کس میگه $5 Die است. Polizei geht hier regelmäßig vorbei, ohne etwas zu unternehmen. $5 Es gibt Millionen von مردم برش سپری Jeder ist کردن. süchtig nach Fentanyl. Selbst wenn Sie es nicht denken. Wenn Sie hier lang gehen, bekommen Sie Passivraucher ab. Gerade jetzt atmest du Fentanyl ein. Ich atme es jetzt ein. Schau, Sie rauchen es. Oh, sie raucht gerade Fentanyl. میگه ببین اونجا میزنه فنتالون، تو همیال تنفس میکنی Fentanyl. Und du schläfst auf der Straße? و Ja, تو das دست ist رخوا mein میکنی. Zeug. Ich schlafe meistens im Shelter hier, میگه aber an من manchen Tagen, wenn du nicht reinkommst, landest du همیشه draußen. در Ist dein همینجا Alltag so? Von morgens bis زندگی abends? میکنم. Ja, Das bedeutet, ich werde dich fressen. Ich war mal ein richtig gefährlicher Mann. Jetzt nicht mehr. Ich habe mein Leben میگه geändert. این به این معناست که من تو را Nein, das میخورم. Schlimmste, was ich mache, ist Ladendiebstahl. من سابق که بود بسیار خطرناک بود و مال زندگی خود تغییر دادم نیستم. Nein, sie wollen einfach in Ruhe gelassen werden. Er Ja, sagte, ma- lass uns in Ruhe. Ich habe gehört, der حال Unterschied zwischen خطرناکترین den کار USA und کنم Kanada دوزی ist, dass میکنم، in دوزی Kanada die از Leute دکان versorgt میزنم. werden, um ihnen zu helfen. Stimmt das? Ja, nun, das nennt sich Safe Supply. Ist das schlecht oder gut? Es ist gut. Also ist es besser, den Leuten etwas zu geben, damit sie nicht überdosieren oder so, richtig? Ja, darum will ich NDP. Was ist das für ein Raum? میگی das چه sind رقم beides Dürfen Konsumräume. wir filmen? اتاق از جای است؟ Du musst میگه sie جای so- است که مواد مخدر Wo ist مردم der میزنن. Verkaufstyp? Wo ist der میگه $5-Tipp? کجاست؟ مرد $5. Du kannst hier reingehen میگه اینجا اتاق است، und es wird vom Staat میتونی unterstützt, داخل dir بری از Fentanyl oder Heroin طریق spritzen. کشور، از طریق دولت حمایت میشه Klar, warum که nicht? تو همین مواد مخدر را برات تزریق Kommst کنه. du auch zum sicheren Konsum? تو هم Ja, میایی همینجا das ist به schon wie خاطر Neopren Self-Use, also nicht nur zum Spritzen. Okay, geht به das für die خاطر ganze مواد Straße مخدر oder nur hier? میگه میگه این جای پر از امنیت است به خاطر کسی که اینجا Kannst du rauchen, به مواد مخدر down, crack, معتاد باشن، طریق دولت Das ist wie ein sicherer Ort. همینجا es ist ein چیز میشه، Daneben ist die sichere Konsumeinrichtung. پچکاری میشه و داده میشه. Nicht hier. صحی Da, wo es grün ist. بار اول است که مواد مخدر میشنم صحی باشه. البته یک پچکاری را دیگه پچکاری استفاده نمیکنه. Ich arbeite میگه in اینجا einem anderen پرسونالش Stadtteil. Es gehört alles zum Downtown کلش Eastside Collaborative. چیز شده، Sie sind die Betreiber. Dieser Ort wird vom Bund پرسونالش finanziert, aber vom Downtown همگیش Eastside Collaborative betrieben. Und یاد dient dem داده sicheren شده برشان. Nadeln, درس یا پاره داده. Pfeifen, Röhrchen, alles, was du zum Konsum brauchst, kannst du hier bekommen. Ja, der Staat Also finanziert das ist das eine gute alles. Sache. تمام مواد مخدر را میتونی از اینجا دریافت Weißt کنی du, das ist diskutabel, و oder? Manche Leute, die gegen دولت Drogenkonsum sind, حمایت میکنه حتی sagen, es ist nicht gut und fördern زیر den دولت Konsum. است. Ich finde es positiv, weil man keine Nadeln oder Pfeifen teilt. In den میگم USA من gibt es این sowas جای nicht. مثبت میبینم به خاطر که سوزن Also, پچکاری را und dann با یکی دیگر نمیتوانی Ich meine, der تقسیم Downtown کنی با یکی Eastside, دیگر dieser بدی. Block ist weltweit یعنی هر bekannt کس als جداگانه einer der در größten offenen اینجا Drogenmärkte. in der Welt. پچکاری دریافت میکنه یا سوزن. In Kanada اینجا جای haben einige مشهور Schichten در eingeführt, تمام die دنیا als است. sichere Versorgungskant sind. Dabei erhalten Suchtkranke kontrollierte Dosen von Opioiden. Unter strenger medizinischer Aufsicht. Ziel ist nicht, Drogenkonsum zu fördern, sondern میگه هدف از یا کسایی Indien ist, dass است Süchtige nicht که einfach aufhören können. مواد مخدر ترقی نتن، ادامه نتن، به خاطر از این است که زندگی را نجات بدن. ببینیم که میگه مواد مخدر چقدر در سر راه را به ما Heroin genommen. Sie können das Problem nicht lösen. انجام Diese داد. Drogen haben die Macht, ganze Gemeinschaften zu zerstören. این چهره کاناداست، In den USA ist چهره die Lage jedoch دیگرش. anders. Diese Politik ist dort nicht legal. در Maßnahmen zur Schadensminderung. امریکا میگه این سیاست Nadeln oder قانونی Schutzmittel نیست، اما در اینجا این سیاست از یا قانونی است. War mal einer. Was machst du jetzt? میگه War früher ein تو معتاد بودی؟ میگه من وقت بودم معتاد اما حالا نیستم. Hey, danke für
keinen Einsatz? وقت Ja, kein Problem. Also hast du damit mega angefangen und jetzt خرابکاری میکردم حال ich war hier نمیکنم. unten und habe Drogen genommen. Ich war auf Fentanyl. Also du warst hier vielleicht vor میگم این مواد مخدر هم ich habe da گرفتم. oben gewohnt. Wie hast du mit den Drogen aufgehört? میگه Vielleicht تو können andere چطور das توانستی که از این مواد مخدر دست بکشی؟ gekämpft. Ich میگم من سالها meine gut und جنگ کردم، سالها irgendwann habe ich einfach ورزش کردم تا این که از خونم پاک شد. Ja, wir salutieren dir. Danke. Salut. تبریک باشم میگم. Wie beeinflussen diese Leute die احترام. Geschäfte hier? Einige Geschäfte haben wegen der میگه Drogen چطور است اینجا geschlossen oder دکان ها؟ sind میگه بعض دکان ها به خاطر از این همین مواد مخدر مؤثر سخت دکان ها قایم میکنن، میرن از اینجا. bezogene Produkte. حتی خانه ها اینجا ارزان است، کسی نمیگیره. اما بعض دکان ها هست که از این Nein, deshalb gibt es strenge Sicherheitsvorkehrungen. چیز میبرن، بهره میبرن از Offen sind, stimmt. فروش تولیدات مواد مخدر. عجب دولت است. در اینجا هیچ کسی دولت چیز نمیگه شان. سیاستش جداست، هر کسی میتونه اونه بفروشه، بزنه، بخره. بسیار مردم در اینجا در عذاب است که در اینجا ببین 4 باور ببین زامبیا و مانسترها و جور شدن. خداوند نمیگیره نگاه کنه از این حالت. Was ist die gefährlichste Droge? Fentanyl. میگه خطرناکترین مواد مخدر چی است؟ میگه فنتانول. Viele werden sobald sie in schlechter Position weg. میگه چی تاثیرات بد داره؟ میگه یک بغله میری، کپ میری، Irgendwann دیوال گرفته را میری، یا all diese Leute, در سرک را میری، das kommt von kleinen دیوانه میشی و بلا وره. بعضش Transportieren Sie es. میخوره و جای کلان شده میره و Gestohlen, sagst du. زخم میشه و Alle میکروبی quasi میگیره. gegenseitig die Taschen und alles, Mann. Ja, es ist schlimm. Du kannst nicht mal, also wenn ich das da میگه hinstelle, بسیار دوزی است. میگه مگر این بوتل جوانم خود دور بتم حتی نصف آب است. دور بتم وقت زدنش، وقت دوزی کردنش. Alles so. die Lösung? میگه کدام رای حل است؟ میگه رای حل؟ Es gibt keine Lösung. رای حل وجود نداره. میگه راستی بله. Ich war 3 Jahre obdachlos. من 3 سال بودم در سر سرک چی آوره. Ein Zimmer? Es hat dann keinen میگه حال نداره چیز. میگه یک Kein Zuhause? اتاقک دارم. Nein, es fühlt sich an. اونجاست. میگه چرا اونجا زندگی نمیکنی؟ میگه مثل زندان وارسته. Die meisten Bewohner Vancouvers meiden diese Straße. میگه کسایی که نزدیکا زندگی میکنن Ein paar Blocks weiter ist جلوگیری میکنن از اونجا تا برن و die بیاین. Spannung macht bei so einer Situation keinen Unterschied. Ist das Fentanyl? میگه فنتانیل است؟ میگه آه. Es beeinflusst es nicht. میگه تاثیر نداره؟ Es hilft mir bei Rückenschmerzen. میگه به خاطر کمردردی ما کمک میکنه. Wäre schön, wenn die Polizei uns einfach leben lassen würde. میگه خوب است پلیسا ما را آرام بانه و زندگی با کنه. Das hier soll doch frei sein. Nein, میگه کشور آزاد است، باید ما را آزاد بانه، هرچی که دل ما شد کنه. In dieser Straße leben über 10.000 در Menschen. این سرک در این جای میگه بالای 10,000 نفر Du Drogen? از زمین معتادان است Man sagt, es و زندگی میکنن. Man entwickelt eine Toleranz dafür, je mehr man konsumiert. Autofahren tötet Menschen. Mehr Menschen sterben durch betrunkenes Fahren als durch Fentanyl, ganz sicher. Wir sind 3 Blocks gelaufen und sind noch nicht am که Ende. کسایی که معتاد است بد نمیگم فنتانول را. Die meisten Zutaten für میگه فنتانول میکشد یا werden in China produziert und nach دیگه Mexiko میگه verschifft. وقتی کنفال کنی دا موتر باشی موتر هم میکشد. میگه خطرناکتر است، موتر خطرناکتر از این Kanada produzieren oder stecken kleine Untergrundlabore. از این مواد مخدر است. Gleichzeitig wird bestimmten Süchtigen Fentanyl legal verschrieben. از Durch Safe Supply Programme. چین امید مواد تشکیل کنندش میاد در مکسیکو جور میشه و در دیگه کشورها ارسال میشه. 8 Jahre Fentanyl. Hast du keine Angst vor einem 8 سال فنتانیل زدیم. viele Überdosen. میگه تو ترس از مصرف زیاد نداری؟ میگه من مصرف زیاد میکنم دارم. Der Raucher niemals sollte da nicht mehr davon
میگه نزن یک دفعه نزنی همین مواد مخدره میگه یک دود که بزنی خلاص معتاد میشی Also musst du vorsichtig sein. Du musst verstehen, تو باید dass معتاد Drogen mit dem باشی Körper تو anstellen können. باید کوشش کنی از این دور باشی این بود چهره دیگر کانادا تا بعد خداحافظ